Sigur no, felis anochi. Bon, loke ta trata, pa loke ta trata sigur e e komunikado ku mi a saka awe ta netamente riba eigenlijk loke meneer Croes a remarká, señor Croes, parlamentario pa partido par a remarká riba e desishon eigenlijk ku minister a tuma en relashoná ku e bishita ku e mester a hasi òf bai hasi na Brion School ku ta kai bui dos. Dos sigur ta direktamente nos sa ta kai bou di gobièrnu ku ta dienst openbare scholen. Anto ki ta pasa ku dado momento tin un lei ku ta bisa den den reglamento di òrdu anto di parlamento ta bisa E ta artíkulo 25, insiso 2, ku ta bisa duidelijk ku pa bo hasi un bishita na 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 skol, e tin ku bai en todo kaso ku di akuerdo ku e e akuerdo ku minister bai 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 kuné. Ke men bo a bisa ku e petishon di ku wòrdu hasi na e kabes di skol, kabes di skol tuma kontakto ku minister, anto minister eigenlijk esun ku por duna e e okey ku eigenlijk ku e persona en kestion por bishita e skol dikon e lei pa protehá eigenlijk ku ken ku ta por kana subi tereno di skol sin mas anto sin un outorisashon. P'esei e lei t'ei ku ta manera mi a bisa kaba e ta artíkulo 25 insiso 2 den nos reglamento di òrdu pa loke ta trata parlamento. Des esei a pone ku eigenlijk e desishon a kaya e ora ei pasobra eigenlijk no tabata duidelijk kiko eigenlijk e minister lo a bai subi hasi òf Sorry, e parlamentario den caso aki señor Cruz lo a bay subi haci riba e tereno en cuestion. Anto ta p'esey a bin e restriccion pa e por a subi. Pero mi tin cu bisa den mesun rosea, paso casi sigur e pregunta di bini ami dicon dicon netamente ma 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 cue topico aki tambe, pasobra mi ta un cu ta subi tereno di scol regular. Pero ki ta pasa? E diferencia di mi ta cu ta e scolnan ta pidi a hasi petishon, sorry, un donashon, anto a base di esei nan mester enkaminá e proseso ku na manera mi yega ku no tin niun problema. Entonces esei ta e diferensia promé ku hende puntra kon bin mi si por a subi antes bou di e maneho di partido par i partido man, ke men ku nan tabata gabinete Rhuggenaath, si, pasobra netamente mi ta subi a base di donashon. Tur hende sa e proyecto cu mi tin di duna cooler, printer, cu fan, etcetera, etcetera. Anto den e cuadro ey ami por haci un scol mester encamina e proceso, pero den e caso aki no ta un donacion, ta mas bien pa bay busca informacion, anto sigur riba tereno di scolnan di dos dienst openbare scholen, anto eynan mester haci uso di articulo 25 inciso 2 cu ta bisa cu e minister na final di cuenta mester duna akort pa e persona por subi.